Yoshi. Let me get this. So, hi, hello, everybody. I am Mike Raymer coming to you from Atlanta, Georgia, as Yoshi said. And I want to share some information today related to the state of Georgia and why it's such a great place for businesses to do business. Yoshi, you guys gonna translate, or are we good to just go? Yeah, I think, with this group, we might have to translate a little bit more. Okay. じゃあ皆さん、今日の、マイク・レーマー先生が、なぜ企業がいろんなビジネスはジョージア州に、来てビジネスを行っているかっていうちょっとお話なので、よろしくお願いします。So I want to talk today about three main areas. One being infrastructure, that is why Georgia has so many, has a great system to get products from boats and rail cars to the market. I want to talk about tax considerations and the things that the Georgia's state government does to attract businesses through taxation or lack of taxation. And lastly, I want to talk about Georgia's labor force. That is the number of qualified workers we have to work at businesses that move here. And then finally, at the very end, I'll talk about a little bit about running a nonprofit. That's where I work and that's what I do. And I think that might give you an idea of worker efficiencies and how to market your business. 今日、マイク先生のお話なんですが、アジェンダというか、スケジュールとしては、まずは、なぜジョージア州はビジネス的に、活躍しているのか、なぜうまくビジネスをできるのかっていう話で、その中で、インフラストラクチャー、タックス、税金ですね、あと、レイバー、労働関係で、その3つの、理由がありますので、その話がまずやります。でその後、マイク先生の、団体、ジョージア教育、経済教育センターは NPO、非営利団体として動いてるんですが、非営利団体としてもビジネスなので、会社なので、どうやってうまく、そんな予算がなくても、どうやって NPO がマイクさんの、団体はうまくビジネスを行っているかということで、労働関係とか社員の、お話とか、マーケティングの話もあります。Thank you. And Yoshi, tell them if they hear a beeping sound, they're doing construction right outside of my office. So that's what that weird noise is if they hear a beeping sound. でちょっと変な音があるかもしれないですけど、そのマイク先生のオフィスの外に工事中なので、ちょっと聞こえるかわかんないんですけど、それがちょっと理由があるかと思います。So I want to start by having the students utilize the chat box, and if they can think of any businesses that are located in Georgia, if they could type them into the chat box at this point, and we'll see what they come up with. じゃあ、まず早速、ちょっとマイク先生のプレゼンテーションはちょっとインタラクティブで皆さんに質問しながらプレゼンをしますので、まずは、ジョージア州に今、あるビジネス、今ある会社、ビジネスを行っている会社をチャットの方に、ちょっと入れておいてください。何でも OK なので、ゲスしてもいいし、想像しても全然構いませんので、チャットの方に、早速、ジョージア州で今、ビジネスしている会社を今、チャットの方に入れておいてください。I can start it off. All right. So far, we have goodwill. All right. Yes, Yoshi. Good answer. I'm going to put one myself. No, that's what I was going to put. Okay. なるほど。なので、本当にチャットの方にちょっと想像して、ちょっと会社名を書いていってください。I'll put a big one in that maybe they've heard of. Coca-Cola, right? Yes. Of course. Cutie brands. Not sure about that. I'm not sure about that one. Another Coca-Cola.
Give them another 30 seconds and then we'll roll on. 本当にみんな遠慮なく会社チャットのに。We have some Apple stores here. Definitely. Apple の小売店ありますね。Google, yeah, Google actually they're building a new UPS, good answer. Google does have a new building in Midtown now. Okay, let's we got some right. Let's press on here. All right. So as it says here on the screen, Georgia is home to a number of Fortune 500 companies. And Yoshi, you're gonna, if you could explain to them what the Fortune 500 is, and then just have them guess again in the chat box of how many of the 500 largest companies are located here in Georgia. アメリカではすごい有名な、経済的ビジネスの、雑誌とかメディア会社があるんですが、フォーチュンっていう会社があって、で毎年フォーチュンっていう会社は、アメリカで一番大きい、会社500社を、調べて、そういう雑誌なんですね。それが Fortune 500 Company って言って、アメリカの中で一番大きい会社の500社なんですが、ジョージア州の、Fortune 500の会社が、いくつかあるんですが、じゃあ皆さんちょっとチャットの方にいくつあるかちょっと考えて入れててください。じゃあヒントは0から500の間です。それは。Here's a hint. It's somewhere between 0 and 500. Yes, you are right. Waiting for the first guess. No one wants to be wrong. 何でもいいですよね。$4.99. I wish. That would be awesome if it was that. ちょっと多すぎるかな。The real number's not going to seem so exciting after that. Ooh, oh, Sensei. That's a good guess. Over 20. Wait a couple of more seconds here. That guess is awfully close, actually. 30, 100, that would be nice. The real number is actually 16 of the 500 Wow. largest companies are here in Georgia, and you can see that the logos are there. So probably they've seen some of these logos at some point. Home Depot. I think I ask this every time. Is Home Depot in Japan yet? They are not. Not yet. I know, but not in Japan. Okay, but I mean, obviously it's a huge company. UPS. Someone mentioned UPS in the chat box. Coca-Cola, Delta. I'm sure they've heard of Delta. And then many other companies that they probably haven't heard of, but maybe they've used some of their products at some point. 3,500 international companies are here, many of which, Yoshi, you know the number of Japanese companies here in Georgia. And Georgia is oftentimes called the #1 place to do business by one of our big television network media companies. And we also have one of the fastest growing ports in the whole country down in Savannah. 画面の方にもね、日本語でも書いてますが、ジョージア州は、その Fortune 500 Company、ね、その500社の中で16社がジョージア州に本社がありますね。で、他には、ジョージア州は海外、アメリカの海外ですね、海外企業が本社、3500社がジョージア州にありますね。で、いろんなメディア関係とか、の中で、ジョージア州は、一番ビジネスをやりやすい州って呼ばれてますね。それがランキング1位として。で、fastest growing port だから、ポートといって港ですね。で、全国の中でジョージア州の、サバンナ港っていう港があるんですけど、そこが一番早く成長している港って言われています。Okay, and here's a map of the United States, and you can see Georgia there in red. And, the question here is what factors make Georgia such an outstanding place for business? I guess we can hold off on the chat box for now because we're going to learn this and then we'll come back to it at the end. But again, the whole point of this is talking about why so many businesses choose to do business in Georgia. That's
That's kind of our big goal here. So, and I'll say this and then Yoshi, you can, I guess, translate that. So I guess the question is, what is Georgia's secret to success? ジョージア州はなぜビジネスうまくできているかって、そういうの、秘密の一つの理由なんですが、これからそのに入ります。Okay. So number one, the number one factor we're going to talk about is infrastructure. And there's a map of Georgia, and it's a highway map. You can see our major interstates throughout the state. And I want the students to see that there are this many interstate highway, this many interstate roads, which connect city to city and city to port, which makes it very easy to move containers around the state very quickly. で、まず一つ目の理由は、インフラストラクチャーってインフラって言っていいのかな、日本語で。で、これがジョージア州の地図なんですが、ちょっと見ると、いろんな高速道路がありますね。で、この高速道路を利用して、他の州とか簡単に行けるような、そういう設備というか、そういうインフラが、まずあります。And I'm sitting in my office right now looking out, and I can see one of the major interstates right outside my window. And it's just filled with trucks and cars and goods that are being transported throughout the state and throughout Atlanta. And Georgia spends a lot of money maintaining its roads so that the trucks can move around very quickly and easily to get goods from one part of the state to the other, or from one part of the state to another state. で、マイク先生も今、事務所の外、窓の外を見ると、高速道路見えるんですけど、今、アトランタ朝早いんですが、今でも、いろんな車とかトラックがたくさん、走ってるということですね。And I got two other states throughout the country, Maine and North Dakota. You can see that they don't have the number of major interstates in their states, which makes it a little harder to get goods from one part of the state to the other compared to Georgia. 他の州と比べますと、メイン州がちょっと、左側にあって、ノースダコタ州が、右の方にあるんですが、この2つの州は例えばメイン州だったら高速道路、大きいのは1つしかない。でノースダコタ州は2つしかない。そういうものがあって、いろんな、ビジネスはいろんな製品とか作った後移動しないためですよね。だからメイン州とかノースダコタ州は1つか2つしかないので、そういういろんな製品とか移動するのは、ジョージア州と比べてもっと難しいということですね。Thank you. And I want to start focusing in on the Port of Savannah, which is down along the coast of the Atlantic Ocean. And in the chat box, if the students could take a guess of what are the main exports out of Georgia? So what are we exporting out of the Port of Savannah to the rest of the world? これからサバンナ港、ジョージア州に一番大きい港の話に入りますが、ちょっとチャットの方にちょっと皆さんちょっと想像して、サバンナ港で一番、輸出されている、製品、グッズは何でしょうか？ What are the main exports?いいですか？チャットの方を使って、ちょっと簡単に答えてください。We need some music to play while they're guessing in the chat box. 全然合ってても間違っても構いませんので、ちょっとね、チャットの方に入れといてください。何でもいいので。日本語でもいいですよ。もしよかったら。Mobile phones, food. Food's a good guess. Another for food. Groceries. Give them a few more seconds. All right, so food again. The number one export category is agricultural products. So we export a lot of cotton, a lot of wood, a lot of clay, and some food. We export a lot of chickens, for example.
But it's things that we're growing and producing here from the ground. That's what we export the most of out of the Port of Savannah. で、答えは農業関係のいろんなものですね。コットンとか、木材とか、鶏肉とか、そういういろんな、農業関係のものが、それが一番、輸出されているものですね。We good, Yoshi? I think so. Yep. Okay. So we looked at exports. Now I want to look at imports. My computer's doing strange things. Seems to freeze up whenever, there it is. Whenever I put on my chat box, it freezes up. Okay, so next up, I want to ask you, what do you think are the main imports? Like, what are we getting into the Port of Savannah from the rest of the world? 今さっきの話は輸出で、ジョージア州で作られているものが海外に行くことなんです。逆に輸入の話に入って、どういうものが、アメリカの海外というかね、例えば日本からとか中国からとかそういう場所からどういうものが輸入されてますか？それをちょっと想像してチャットの方に入れておいてください。英語でも日本語でも OK なので、チャットを利用して答えてください。They're slow to guess this evening. Yeah, this group's maybe a little bit quieter. ちょっと想像して日本で作られているものとか、ね、中国で作られているものとか、ね、それをちょっと考えて、どういうものがアメリカに入ってくるか、どういうものを輸入されているのか考えてください。Anyone at all? 誰でもいいのでお願いします。チャット使ってください。All right, let's give it to them. So we're in animals. Okay. Oh yeah, electric appliance. That's a good answer. So appliances is one of the number one things, and the bigger category is called consumer goods. We import a lot of furniture, a lot of consumer goods that like I would buy at Walmart or Target or a store like that. Appliances, electronics, things that American consumers are going to consume. And again, the Port of Savannah is one of the fastest growing ports in the country. You can see that picture there, a lot of containers, and they really, every year they set a record of how many containers they bring through that port. So it's a big part of Georgia's economy, and it's really important for Georgia's economy. 答えはそうですね、いろんな電気製品とか、家具とかそういうものですね。実際に、いろんなお客さんが、実際に買うものですよね。And this is a map of the state of Georgia again, and you can see the same highways that I showed earlier, but the little logos you see are where businesses locate. So when, let's say a company wants to come in and build a warehouse near Savannah, and Savannah's here, they tend to do it along the interstate to make it easy to trade and easy to get products off a boat into a warehouse right next to a highway. So you can see most of the development is around these major interstates throughout the whole state. でまたジョージア州の地図見せますけど、今回は、いろんな、会社の倉庫ですねが、どこにあるかということなんですけど、ちょっとよく見るといろんな企業さんの倉庫は、港のあたりとか、高速道路の近くの場所にあるみたいですね。だからいろんなものを、輸入したときに、そういういろんな製品を倉庫に入れますよね。だから倉庫は、置きやすい場所とか、ね、高速道路に近い場所、港に近い場所に置いてあるみたいです。And again, related to infrastructure, so you can see the little boat here. We have a port here, another port here, and then you can see the little airplanes. That's where we have big airports, the biggest of which is the one here in Atlanta, but we got airports kind of throughout the state. Again, helps move products around very quickly, very easily. でジョージア州は港2つあって、大きい港が2つあって、
サバンナ港とブランズビック港があるんですけど、あとは高速道路以外には、空港もたくさんあるんですね。アトランタ空港だけじゃなくて、サバンナとかにもいろんな場所に空港があります。And then the final thing I want to point out is here in Columbus and here in Bainbridge, we have what are called inland ports. So they're not on the water, but they've built facilities that act like a port that move goods throughout the state very quickly, very easily. And again, that helps our business do business. サバンナ港とブランズビック港は、海にある港なんですけど、今さっきマイクさんが言ったのが、インランドといって、内陸かなの、港もあって、それがコロンバス市とベインブリッジ市にあって、海のそこにあるんじゃなくて、もうちょっと中にあって、そこも港みたいにいろんなものとか、いろんなコンテナをそこからマネジメントして、トラックやら、貨物列車を使っていろんな場所に持っていくことができます。Other points of interest here, I mentioned earlier, we have two deep water ports, very busy. And then we also have one of the busiest airports in the world. And 80% of the market in the United States is within a 2-hour flight of Atlanta. And again, a lot of businesses want to be here because they can get to their customers very quickly all over the country. And you can see the direct flights to 75 international cities in 50 countries around the world straight from Atlanta. And that is very attractive for a lot of business people who want to come here and live here and do business and get back home to where they're from very quickly. 高速道路と港だけじゃなくて、ジョージア州にはいろんな空港があって、一番大きいのが、ハースフィールド・ジャクソン国際空港っていうのがアトランタにあるんですけど、世界で一番忙しい空港と言われてるんですが、アメリカ全国の中で 80% のマーケット、80% の人口の方に2時間以内に飛行機で行けるということですね。で、人を動かすこともあるんですが、他にも、貨物とかいろんなものとか製品とかも飛行機で動かすこともできますので、すごいいい空港と言われてますね。で、直行便も、海外に、75個の、海外の街に飛んでて、50カ国も、直行便がアトランタから飛んでおります。Okay, and this is a map showing where you can get direct flights from Atlanta to all over the world, including Tokyo, which again, it's a way to attract businesses by saying if you come here and live here, you can get back to your home country in one direct flight every day. これが世界地図なんですけど、アトランタ国際空港から本当にいろんな場所で、いろんな国に直行便で行けるので、グローバルビジネスの中ですごいビジネスに、いろんな場所に、簡単に行けますので、すごいいい場所ってその一つの理由もあります。Another key point of our infrastructure is our rail system. And we have two major rail companies, CSX and Norfolk Southern, in our state. And they have, 5,000 miles of rail throughout Georgia. And it allows this is a container ship in Savannah being offloaded. We can very quickly take a container off a boat, put it onto a train car, and then get it onto a truck within minutes, basically. And then those products are going to market. And that's a huge advantage that a lot of states don't have. で、港、高速道路、空港だけじゃなくて、ジョージア州では鉄道のシステムもすごい、うまくできてて、南東部で一番大きい鉄道のハブなんですが、そういう貨物列車を利用していろんな場所に、いろんな製品とかいろんなものを持ってくることができるので、それも、いろんな方法で、いろんなプロダクトとか、製品を持っていくことができますので、すごいいい、インフラとしては、すごい進んでていい場所って言われております。And this is a little map, and the key point here is this is the water, so this is the river. The boats park here.
They offload their containers, and within 3 or 4 minutes, they're onto a major interstate highway where they can take all over the country. And again, this is by design because the ships don't want to have their containers sit on the ship a long time and it take a long time to get on the road. So within minutes, you're off the boat, onto the road, getting to getting to your customers very quickly, very efficiently. これが、サバンナ港の地図なんですが、このガーダンシティターミナルっていうのが、港で、そこからね、いろんなコンテイナーを船から、トラックに乗せたり、貨物列車に乗せることが、数分でできて、簡単に早く、いろんなコンテイナーを、高速道路とか、鉄道に乗せていろんな場所に持っていくことができますので、それも、その港のシステムを使って、そういうインフラのシステムで簡単に、いろんなものを移動することができるですね。All right. And the Georgia ports themselves are a huge, huge, huge part of Georgia's economy. And I got a bunch of numbers here, but you can see a lot of full-time jobs and part-time jobs are related to the port. And the sales numbers huge. The part of the state GDP that's connected to the ports are huge, and personal income connected to the port is huge. So we're really fortunate to have two deep water ports that help drive Georgia's economy. And it's becoming a bigger and bigger and bigger part of our economy every single year. でジョージア州の港も、経済的にすごい、インパクトがあるということですね。例えば、35万人以上の、従業員が、港で働いていることとか、670億ドル、の、セールスが港でやっているということですね。あとは、320億ドルの、州の GDP のインパクトがあるということで、あとは150億ドルの、収入、が港の方で、あるということですね。で、全国では、このジョージア州の港は、アメリカの中の、コンテイナーでは 9%、で、輸出は 13% が、サバンナ港とブランズウィック港を利用しているということですね。Thank you. So that's the first part. Number two, Georgia has a really robust system of tax credits for businesses. And I want to ask the students in the chat box, does the Japanese government give tax credits to businesses in Japan? 今さっきはインフラの話ですけど、これからちょっと税金の話に入りますが、まずは皆さんに、チャットの方で質問聞きたいんですが、日本の政府は企業に関して、税金のクレジットを与えますかっていう質問なんですけど、簡単にはいかいいえか Yes か No ってチャットの方に入れてください。Simple yes or no guess here. Yes. Okay, yes. Yes. A lot of yeses. All yeses. Sensei, is that true? Does the Japanese government give tax credits to businesses in Japan? I think so. Okay. All right. So this is nothing that's too unusual. So in Georgia, our state government gives oftentimes big tax breaks for businesses to come here. And if they move here and employ Georgians, they will pay lower taxes than they might in another state. でジョージア州は、ものすごい税金のクレジットを、企業さんに与えるということですね。例えばいろんな国とかいろんな場所から、ジョージア州に来てビジネスを立ち上げると、そういう税金のクレジットとか税金の割引があるので、他の州と比べると、そんなに税金払わなくてもいいということですね。And one of the areas where this has been really effective is the movie industry. So a lot of the big, huge Marvel, or all of the big Marvel movies that are being made now are made in Georgia because maybe 15 years ago, the state of Georgia said if a film company comes to Georgia and makes a film in Georgia, they're going to get like a 30% tax credit
which lowers their cost of making the film. So all of a sudden, we've got films being made in Georgia all like every day, like something's being filmed in Georgia because of these tax breaks. で、その税金の話の一つの例なんですが、テレビと映画の、産業、は、そういう、会社はものすごい税金のクレジットを、ジョージア州からもらってるんですね。例えば、ジョージア州で、撮影すると、すごいね、ビジネス的にはすごい向いていて、30% の税金のクレジットがあるということですね。だから例えば、まあ、画面に見えますけど、アベンジャーズっていうね、そういう関係の映画は全部ジョージア州で撮影されているということですね。Okay. George, another example here is that our state government will often give pretty big tax incentives to help sports teams build stadiums, which I don't know if that happens in Japan very often. But this is our Mercedes-Benz Stadium where the Atlanta Falcons football team and the soccer team play. And the state basically gave them 200 million, it should say, in tax incentives to help build that stadium. で、もう一つの方法は、ジョージア州は、まあ、スポーツ関係とか、ね、そういうスタジアムとかアリーナとか球場の、組み立てるために、そのコストの中で、まあね、そういう、税金を利用してサポートしているという設備があるんですね。例えば、このマルセディス・ベンツ・スタジアムといって、アトランタの、プロのアメフトチームとプロのサッカーチームがここでプレーしているんですが、それを、作るのに、1.5 ビリオンドルなので1000億円以上、1500億円かな以上の、コストがあって、その中で200ミリオンドル、は、200億円かなの、サポートというかね、税金を利用して、その組み立てるコストのサポートをしてた、そういう、お話もあります。And then our baseball stadium where the Atlanta Braves play, the world champion Atlanta Braves, by the way, cost 672 million, and the state gave and the county where it's located gave the Braves 300 million to help build the stadium. So these are large sums of money to incentivize businesses to do business in Georgia. で、メジャーリーグのアトランタ・ブレイブスというチームも、野球チームが、アトランタなんですけど、実は去年優勝したんですが、その新しい球場を作るためには、672億円を、のコストがあったんですけど、その中で半分ぐらい、300億円ぐらいの、税金が、そのジョージア州の政府が利用して、組み立てるサポートもしたんですね。Okay. And the other thing that the state does is they try to incentivize businesses to move to certain parts of the state that are less developed. So if you're a business coming from Japan, let's say, or you're moving from New York and you're trying to figure out where you're going to put your business, if you move to one of these areas that's orange, you're going to get a higher tax credit than you would if you move to a place that has like a yellowish color, because these places are already, there's a lot of business happening there already. The orange areas, there's not much business happening. So the state wants to try to get businesses to move to places where there aren't a lot of jobs to help those areas grow. で、ジョージア州は、その州の地域のちょっとインセンティブもあって、まあ、田舎の場所とか、そんなにビジネスがない場所とか、人口がそんなない場所に、会社を作って組み立てると、もっと大きいその税金のインセンティブというかね、税金の、クレジットをもらえるっていうちょっと設備もあって、そういうシステムを利用すると、もっとね、うまく、田舎の場所にビジネスが出来上がって、人口もそっちの方に行くでしょうっていうちょっと理由として、そういうシステムを作って、都会の場所はもうたくさんの、会社とかありますから、そこはそんなにね、税金のインセンティブを上げないで、もっと田舎の方に会社を作ると、そういうもっとインセンティブが高いっていうことですね。Okay.
And another question for the students. Does the Japanese government help businesses train their workers? Yes or no? So does the Japanese government help businesses train their workers? じゃあ、チャットの方に次の質問を答えてください。日本の政府は、企業の、社員、企業の従業員にトレーニングしますか？ And Yoshi, could you let me know what they say in the chat boxes? When I pull up my chat box, it makes my computer do really strange things. Sure, yeah. So, no, no, no. Okay, a lot of no's. Japanese, no, no, Okay. no. Everyone says no. Okay, no, okay, and then that's what we said last time too. Well, here in Georgia, our government does help businesses train their workers. And we have a program called Quick Start, which is part of our college system here in Georgia. And workers can go and be trained in classrooms, on site, like at the actual company. And basically it's provided at no charge to the businesses. And more than 1 million Georgia workers have been trained by Quick Start up to this point. It's a very, very successful program that keeps on growing and growing and growing. And ultimately, if you move a business to Georgia and the Quick Start program will train your workers, that's a cost that you don't have to take on for your company. So it's going to save you a lot of money. で、ジョージア州では、ジョージア州の政府なんですね。クイックスタートというトレーニングプログラムがあって、それはいろんな企業さん、いろんな会社に無料で、そういう労働者というかね、従業員のためにトレーニングするのを、プログラムがあるんですが、会社にとっては無料なんですね。100% 無料で。で、トレーニングは教室とか、それから工場とか、ね、会社でもできるんですが、そういう、専門学校とか、ジョージア州にある大学とかちょっと利用して、そういう無料なトレーニングプログラムがあるんですね。だから会社としては 100% 無料で、自分たちの従業員は、政府からトレーニングされるってことなんですね。で、今までは、100万人以上のジョージア州の、人々が、このクイックスタートトレーニングプログラムの中に入って、そういういろんな仕事関係のトレーニングをしているってことですね。And those are just some of the companies that have used Quick Start to train workers. And again, there's probably thousands more that have used it over the years. で、あと例として、こういう会社がそういうクイックスタートプログラムを利用しているということで、まあ、これ以外にもね、1000社以上、そういろんな、企業さんがクイックスタートを利用しているということですね。So here's the big final exam. So in the chat box, what factors have contributed in some way to Georgia's business success? We've gone over kind of 3 big ones. What are the 3 big factors that we've looked at today? で、これが、皆さんの、ファイナルテスト、試験ですね。今聞いてたか分かんないですけど、まあ、ジョージア州はなぜビジネスがうまくできているのかっていうちょっとね、質問なんですが、チャットの方に答えてください。3つありましたね。理由は。Their final exam. テストですよ、皆さん。これを単位にも関わってますから。Uh-oh. Infrastructure, yes. Good. Riku. There's one of them. これ一つですね。Workforce readiness, yes. I'm not sure what that second one says, but I'm hoping it says tax incentives. It was infrastructure. Okay. Yeah, so we got infrastructure, workforce readiness, tax credits. Those are the big 3 we talked about. Yes, exactly. Very good. Put all that together, and those are 3 of the reasons why Georgia's doing quite well as far as businesses go. And one great example is YKK. And Yoshi, you know the history of this. YKK came to Georgia in the 70s, right? Yes, 1972, I believe. Okay, from Japan, and they benefit from, you know, Quick Start and the infrastructure. And I'm guessing they probably get some nice tax benefits of being here.
And it's, you know, a great business here in Georgia, and it came all the way from Japan. で、その一つの、サクセスストーリーとか例としては、YKK さんですね。チャックを作ってる会社なんですけど、他のね、プロダクトも作ってますけど、ジョージア州で一番最初に来た日系企業が YKK さんで、YKK さんは1972年かなにジョージア州に来たんですが、なぜ来たかっていうと、もちろん今さっきお話ししたそのインフラ関係、税金と、その労働関係のトレーニングプログラムがあったので、その3つの、理由がメインの理由として YKK さんがジョージア州に、日系企業の中で初めてとして1970年代に来たんですね。Yeah, so when YKK came here originally in the 70s, they could have gone anywhere. Like they could have picked any state, almost any country, but for a number of reasons, they picked Georgia. And now, Yoshi, do you know how many workers work for YKK in Georgia? You may not know this, but it's just YKK. I think a little less than 2,000 maybe. okay. I mean, that's amazing because that's almost 2,000 Georgians work for a company that came here for business reasons, and it's beneficial to the workers, beneficial to the state, and beneficial to YKK. だから州としてはそういう日系企業さんとか YKK さんとかいろんなね海外から企業さんジョージア州に来るのは、なぜいいかというと州に住んでいる方々に、仕事を与えてそういう経済的にもインパクトがあるのでそういう形で会社にとってもすごいビジネス的にいいし、州にとってもね、そういう州に住んでいる人々の、サポートもビジネス的にできますので、なんかお互いにサポートしながらビジネスをしているということですね。So I want to sort of end this by talking about where I work, the Georgia Council on Economic Education. It's a nonprofit. We're very small. We have 4 employees. But I think what we do here is something that all of the students will think about or should think about when they're thinking about starting a business or working for a business. For us, everything comes down to worker efficiencies. And because we're a small staff and we don't have a huge budget, we really have to be very productive in what we do. So my official title is executive director, but I've got a list of things that I do every day because I have to, because we can't afford to hire, 10 more workers. So I fundraise, I pay bills, I'm an accountant, I do some graphic design, I deal with human resources, marketing, public relations, board relations, I edit things, I write things, I take pictures for our website, and I sometimes even clean the office. Again, because we can't afford to hire people to do all those things. So particularly if you're starting your own business, when you're small, you're going to have to do probably 50 things that you're not thinking about because you just can't afford to hire 50 workers to do all those things for you. でマイク先生の団体も、ジョージア・キャンサル・アン・エコノミック・エデュケーションでジョージア州の経済教育センターとして、NPO 非営利団体なんですが、非営利団体でも会社なんですね。で、会社としてうまくビジネスしないとダメなので、マイク先生のポジションはエグゼクティブダイレクターなんですが、どういうお仕事をしているかっていうと、そういうダイレクターだけのお仕事だけじゃなくて、ファンドレイザーとしていろんな収入を入れることとか、ビルペアとしていろんな、ものを払うこと、アカウンタント、財務関係のお仕事、会計のことですね、デザイナーとか人事関係のお仕事とか、マーケティングとか PR、理事のマネジメントとか、そういうマイク先生の団体は、先生の、いろんな経済の先生のトレーニングをしている団体なんですが、そういうその経済のレッスンプランを作ることとか、フォトグラファーといって写真を撮るお仕事とか、あともオフィスをきれいにする、そういう仕事もいろんな仕事もやってるんですね。理由としては、非営利団体とか NPO は、他の会社とちょっと違って、収入がもっと低くて、予算的にももっと予算がないので、そういう人もたくさん雇えないですから、そういう、少ない
労働人数でいろんな仕事をしてて、でダイレクターでもいろんなお仕事をしてるってことですね。で皆さんもこれから自分たちのスタートアップ、自分たちの会社を、立ち上げるプロジェクトもありますけど、皆さんも、スタートアップとして新しい会社なので、初めの方は、そんなに利益がなくて、収入もなくて、そういう、人事もそんないないので、NPO みたいに、始めて、いろんな社員の方がいろんなお仕事をできるようにした方が、うまくいくでしょうっていうマイク先生の、アドバイスですね。And I think the other big tip, which I don't have written down here, Yoshi, but if you could convey to them, whatever your business is, I think it's important to really focus on what you do best and sort of pick your thing and stick to it. Like we help teachers teach economics and personal finance. That's kind of all we do. We don't go off and try to do 50 other things because we don't have the resources to do it, but we really want to focus and specialize on what we do well, so that we can be more successful. もう一つのアドバイスなんですけど、非営利団体、NPO もそうだし、いろんなスタートアップ会社もそうなんですが、そういう自分たちのユニークなビジネス、自分たちの専門のビジネスを、考えて、それだけをするのが、彼のアドバイスですね。だからね、そういうお客さんのターゲットもちょっとね、小さめにちょっと見て、初めの方は。そこから成長した方がいいですよっていうことで、いろんなことをやりすぎると、そんなうまくできないと思うし、いろんな方々に、そのビジネスを与える方もちょっと難しすぎるので、特にスタートアップ会社、新しい会社は、小さめからちょっと見て、少しずつ大きくするのが一番ですよっていうことですね。Yeah, and the other sort of big picture thing that we're always thinking about is how do we market what we do to teachers? That's who we serve, and the public who gives us money to do this. And so if you're thinking of starting a business, I think that needs to be a natural discussion you need to have early on, is how are we going to market our idea to the world so people know about us and want to use our services or buy our goods? Because if you don't market it and no one hears about you, it's going to be tough to make money and sell your product or sell your service. So marketing is an area that it's difficult because there's so many ways to do it, and there's so much information that we're all getting every single day through media and our phones. So how are you going to kind of cut through all that to get your message to the customers that you want to serve? That's something you really have to spend a lot of time on. で、NPO とかスタートアップ会社は、特に非常に大切なものは、マーケティングですね。どうやって、自分たちのお客さんに自分たちのビジネスを知ってもらうかとか、どうやってうまくね、そういうお客さんだけじゃなくて、パートナーとか、そういういろんな方々に自分たちの、会社、ビジネス、何を売っているか、そういう自分たちのサービスもうまく知ってもらう方なんですけど、だから、ウェブサイトを使ったり、SNS ですね、ソーシャルメディアとか、そういういろんなツールがありますから、それをうまく使えると、うまくマーケティングができて、もうちょっとうまくね、お客さんも増やすことができるということですね。Thank you. All right. So Yoshi, I want to thank you for doing your amazing translation. Thanks Sensei for joining us, and thank all the students and wish them the best in the rest of their program. If there's any questions they have, I would be happy to answer them, but if they don't have questions, I understand it's late there. But I would, if it's okay with them, like to get a group photo before we go, if that's okay. で、マイク先生のプレゼンテーションはここまでなんですが、質問とかあったら、彼に聞いてもいいし、質問する前にちょっと忘れる前に、マイク先生も、記念写真を撮りたいので、だから皆さんちょっとビデオをオンにして顔を、ビデオの方に出してください。That looks like almost everyone. There we go. Boom, that's everybody. Take it all, maybe wave. Hey. Yay. みんな顔出して、You're gonna give us a countdown, you're just gonna take a candid photo. We got it.
You already got it. Oh, you got it. Thank you. I'm going to take it in 1, 2, 3. Okay. Thank you so much. Thank you. Always a pleasure seeing you, Sensei. Same here. Have a nice day Give a today. round of applause to Mike Sensei. Thank you very much. Round of applause to the students for staying awake. Thank you.